Sutan ĉu jen vu die via dio kaj ĉinokte mi fakte volas esti serioza. Nu, mi scias ke mi preskaŭ neniam estas serioza en miaj filmetoj, sed ĉinokte mi estos serioza kaj tio estas serioza afero. Sed mi volas esti serioza pro ĉi tiu libro Stelo en la nokta ĉielo. Mi tute hazarde ĉinokte prenis ĝin de mia librobreto kaj tute hazarde decidis legi prelegon de la libro kaj hazarde la prelego estis de Zamenhof, de la unua Universala Kongreso de Esperanto en 1905. Kaj kiam mi komencis legi la prelegon, mi preskaŭ tuj sentas, ke ĉi tiu prelego taŭgas por la moderna mondo. Kaj kiam mi diras, ke ĝi taŭgas, mi diras tion, ĉar preskaŭ nenio ŝanĝiĝas en la moderna mondo. Ĉar vi povas vidi la pensojn de Zamenhof de ĉi tiu prelego, kaj vi vere povas vidi, ke preskaŭ nenio ŝanĝiĝas. Kai di fatte iel tuŝis mian koron, kai mi ne volas esti stranga homo kiam mi diras tion, ĉar mi ne kutime diras tiajn aferojn, sed vere mi simple volas legi parton de la prelego ĉinokte por vi ĉiuj, por ke vi povas vidi ke preskaŭ nenio ŝanĝiĝis. Kai mi supozas ke tio estas malfeliĉa afero, sed ankaŭ ĝi povas rememorigi nin pri kial Esperanto estis unue kreita de Zamenhof. Kaj ankaŭ ĝi estas tre interesa prelego de historia vidpunkto de Esperanto, mi supozas. Do mi simple legos parton kaj poste, se vi ne ŝatas ĉi tiun filmeton, simple diru en la komentejo: "Ivo tie ni ne volas aŭdi prelegon de mortintoj, kial vi ĝenas nin per tiaj prelegoj." Kaj mi simple ne faros ĝin estontece, sed ĉinokte mi volas fari ĝin, kaj fek al vi, mi estas la posedanto de ĉi tiu kanalo. Do, mi simple komencos. Nu, mi ne komencos la prelegon de la komenco de la prelego, ĉar fakte la komenco ne vere taŭgas. Mi volas komenci de la kerno de la prelego. Do, jen ĝi. Sankta estas por ni la hodiaŭa tago. Modesta estas nia kunveno. La mondo ekstera ne multe scias pri ĝi, kaj la vortoj, kiuj estas parolataj en nia kunveno, ne flugos telegrafe al ĉiuj urboj kaj urbetoj de la mondo, ne kunvenis regnestroj nek ministroj por ŝanĝi la politikan karton de la mondo, ne brilas luksaj vestoj kaj multego da imponantaj ordenoj en nia salono, ne bruas pafilegoj ĉirkaŭ la modesta domo, en kiu ni troviĝas. Sed tra la aero de nia salono flugas misteraj sonoj, sonoj tre malaltaj, ne aŭdeblaj por la orelo, sed senteblaj por ĉiu animo sentema. Ĝi estas la sono de io granda, kio nun naskiĝas. Tra la aero flugas misteraj fantomoj. La okuloj ilin ne vidas, sed la animo ilin sentas. Ili estas de tempo tute nova. La fantomoj flugos en la mondon, korpiĝos kaj potenciĝos, kaj niaj filoj kaj nepoj ilin vidos, ilin sentos kaj ĝuos. En la plej malproksima antikveco, kiu jam delonge elviŝiĝis el la memoro de la homaro, kaj pri kiu nenia historio konservis al ni eĉ la plej malgrandan dokumenton, la homa familio disiĝis, kaj ĝiaj membroj ĉesis kompreni unu la alian. Fratoj kreitaj ĉiuj laŭ unu modelo, fratoj kiuj havas ĉiuj egalan korpon, egalan spiriton, egalajn kapablojn, egalajn idealojn, egalan Dion. En siaj koroj fratoj kiuj devis helpi unu la alian kaj labori kune por la feliĉo kaj la gloro de sia familio, tiuj fratoj fariĝis tute fremdaj unuj al aliaj. Disiĝis ŝajne por ĉiam en malamikajn grupetojn, kaj inter ili komenciĝis eterna milito. En la daŭro de multaj jarmiloj, en la daŭro de la tuta tempo, kiun la homa historio memoras, tiuj fratoj nur eterne bataladis inter si, kaj ĉia interkompreniĝado inter ili estis absolute neebla. Profetoj kaj poetoj revadis pri ia tre malproksima nebula tempo, en kiu la homoj denove komencos komprenadi unu la alian, kaj denove kuniĝos en unu familion, sed tio ĉi estas nur revo. Oni parolis pri tio kiel pri ia dolĉa fantazio, sed neniu prenis ĝin serioze, neniu kredis pri ĝi. Kaj nun, la unuan fojon, la revo de miljaroj komencas realiĝi.
En la malgrandan urbon de Franca Marbordo convenis homoi el la plei diversae landoi cae nazioi, cae ili rencontas sin reciproce ne mute cae surde, sed ili comprenas unu la alian, ili parolas unu cun la alia kiel fratoi, kiel membroi de unu nazio. Ofte convenas personoi de malsamae nazioi cae comprenas unu la alian, sed kia grandega diferenco estas inter ilia reciproca comunicigiado cae la nia. Tie, comprenas sin reciproce, nur tre malgranda parto de convenintoi, kiui havis la eblon dedici multegon da tempo por multegon da mono por lerni fremdain lingvoin. Ciui aliai partoprenas en la conveno nur per sia corpo, per sia capo, sed en nia conveno reciproce sin comprenas ciu, kiu nur desidas nin compreni, kai nec malriceco, nec nehavado de tempo fermas al iu la oreloin per niai paroloi. Tie, la reciproca comprenigiado estas atingebla per vojo ne natura, offenda kai maljusta, char tie, la membro de unu nazio, humuligas antau membro de alia nazio, kai parolas lian lingvon hontigante la sian, balbutas, kai rugigas, kai sentas sin genata antau sia kun parolanto, dum tiu ci lasta sentas sin forta, kai fiera. En nia conveno, ne existas nazioi, fortai kai malfortai. Neniu humuligas, neniu sin genas, ni ciui sentas nin kiel membroi de unu nazio, kiel membroi de unu familio, kai la anuan foion en la homa historio, niai membroi de la plei malsamai popoloi stadas unu apud la alia, ne kiel fremduloi, ne kiel concurantoi, sed kiel fratoi, kiui ne altrudante unu la alian sian lingvon, comprenas sin reciproce, ne suspectas unu la alian pro malumo ilin dividante, ama sin reciproce, kai premas al si reciproce la manoin, ne hipocrite kiel alinanciano al alinanciano, sed sincere kiel homo al homo. Ni consciu bone la tutan gravetson de la hodiaŭa tago, ĉar hodiaŭ inter la gastamaj muroj de Bolonjo sur maro kunvenis ne francoj kun angloj, ne rusoj kun poloj, sed homoj kun homoj. Benata estu la tago, kaj grandaj kaj gloraj estu ĝiaj sekvoj. Nu, mi simple volas prezenti tiun prelegon, aŭ mi supozas nur kvaronon de tiu prelego al vi ĉiuj, ĉar ĝi fakte estas bona memorio. Kai kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, tiuj estas Sarah S.C., Sklavishklaev, Robert Nielsen, Alexander Tolferson, Colt Arm, Tommy Lindsley, Shane Power, Lupe, JZ Knuckles, kaj Jao Figueria. Kaj se vi ŝatas mian kanalon kaj vi volas ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas donaci iomete da mono al mia kanalo per la ligilo sube al mia Patreon paĝo. Do dankon al ĉiuj, kaj mi esperas ke ĉi tiu filmeto ne estas tiel enuiga. Mi scias ke ĝi estas tre, ĝi fakte estas malo al tiuj filmetoj kiujn mi kutime faras, sed jen ĉio.